Bayarok joto kahande tongbai ang video kaisa towai phaija ninirokno ani babani bekereng khibimani video ang nirokno phunuk maya kho ang bono video upload khalai ni bang edit khalai khankhe se ang mokol mukti kwraiwi babano khatangi ang khase khalai maya ke kwbangma dogwi thangkha han bangai ang tabok sini nirokni bangai ang video upload ma khalaisio ang bukha kra kra khema khaila ke tabo ante de tiro thanglai jak ang khe thangmalia aipsa gnang ni bangai satong mukopra ma hangke ba ang lo an aipsa to hangke ang baba ne mangi puja roi ne tiro to kuinai ne hai hene ang thanglia buibe sabai okra chakra ro ulophan thangman hangke ang thanglia ta ke boro ke tabo bekereng kosori ro holaila ha ani baba ni last video omon nangla hani ro nai tongbai di tebe gabangma tong ani babani last video ang tani babani video tama angkha tama samang angkha nai no phanang de nuglia ketak borok oro tama khlai ang mobile se phana nugya khane bangai ang omono video ka che khlai lia nini rok bo an loge roi nai tong bai di hi borok tabo tui rok lo lai we tui rok lo lai we kosok ani ki Giri we boro rong lai tong lai we yang tama ba ma khalai niam to kabang ma si jama tia niam ke to kabang ma se tong go khang wa sa niam ro si so kya 상니 가 상니 이제 살 때는 뭐 하이 사로 그 빨란도 tabo khoro jo to bekereng khibi bayu hai tewaisa no sophoibe fila ha ke no haya khoni sakang boro oro tama puja ro khlainai boro kise meja ro puja ro ma khainai na puja ro khaiwe boro noksingo ha senai ta ke boro ta ro jo to ready ka asolai jak nang mane mare ro nalai tong kho ke boro ro puja ro khlaiwe noksing ha senai ke ni ro nai tong di je nugya khorok sia khorok bo tong nai na ang hai khena Kini robo nai tong bai di ang asa video kahang ke sis ti samale ama ang boina ti sadi he rohoman se video ang ane ang se ang no samang sing ke ba na samang sing ke ba paile yang ke ba ang video khlayo ni pha jara kare ka boina kise video khai de he boina sawi kise khai de jang mane ama na ang ni ro phunuk nai time kere ni me afro video khlai male ang tin ke pai thak jora ni video ke ora sui ro walai tang phai be ole ke ora sitai pitang jak ang ke serai na lai kere ni serai bu ang be ka gya han magai bro no samu si suba malia kise misa je chok ma phan khlai ni human se apse na manai be kere hinke khát đỡ hai xin là gì dù ta cái đỡ cái mày dù ta cái đỡ mà đỡ mà hai dù ta cái đỡ là hai lia dù ta cái đỡ dù ta cái đi hai xin dù ta cái sai thôi ông khát đỡ hai xin ông khát ông bilang cả hotel đó sao có mà hồi anh cứ mày mai đó khula ha mai đó khula pho tabo khe mairo baksa chabai asok laijak bekereng khibimani mane yang Giri lamok mani teini dinni damo hinkhe je kosto khlaini ro mami sungnai ro no gana gini ro kosto ma bai o mai samoro hinkhe haine tewaisa phadi chalaibai phine khosa phano je kosto khlaibai ne ro no bahin oro ja khe tabo khe mairo chawai kwai ro chalai baitro kumitor asolai tongbai
ni rồi cái wa sok tong bai na tamane asok tai ti bekereng khibi se yang sini moya lo ke giri lamok mani dino si bekereng ma khibi je khibi na inke mane naragi tong ya ta haini bangai jeng ba afro ne khibi ma bai kai ko mong ke na o horo ke kisa haino yong song mama song kaka song haini kisa borok bu dukho mang de tong sinai phai di chum kisa rosa lai ne mosa lai ne borok bu hai kisa bai jang